saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩkwatya nĩwatinda nesa. Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba nĩ saa sya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3. Nĩtawa Stephen Mwema, twamba kũnengelelya amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Nũndũ mũsumbĩ ũla ũkĩte wa thanthatũ etawa ata? Etawa ata? Inyw'ĩ mwĩ ma mũvĩsĩ, o na mũikew'e nthoni mũia mbesa. Mooka, nĩnamũnenga mwanya. Wavinya Ndeti kũkũlya mbaĩ ya Mũkamba yĩũngame ĩtina wa Kalonzo Musyoka ũsakũaninĩ tũendete. We give ourselves another opportunity to think about the long-term development of Kenya in the context of the world that we live in today. This is not a government project. This is a people's project. Mũsumbĩ Ruto kwambĩĩsya mũvango wa maendeeo ma nthĩ ĩtina wa Vision 2030 kũthela. Vaa ve na maimũ, vaa ve na masatani, o na Ngai nĩ ngũsĩ mevo. Aoi, andũ ma kĩima, kĩwĩu, kyũnũvi. As county assembly, nĩmwasakũiwe, na mwaendie mwetya andũ kula kũkũ mwaneena namo nesa, na mamũnenga kĩvĩla. Tũngai mũtwe nzama. Wavinya Ndeti kũtũla mũtĩ ma MCA Masakũ mavĩtũkĩthya nusu ya bajeti ya 2026-2027. Mi mgongo unauma, miguu inauma, mi nashinda, mi nalala hapa nyumbani, naketi kutoka asubuhi mpaka jioni. President wetu asikie kilio chetu. Tunalilia haki zetu, tunalilia kulipwa. Na ekali ma Thange ala makũnĩkie nĩ kwĩtĩka kwa mauta ũsĩnĩ wa Thange kwĩtya aki mayasya mayaatetheka. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya twambĩĩsye, ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwendaa mbaĩ ya Mũkamba kũũngama na ũmwe vate kũlulutĩka na kũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene wa mwakanĩ wa 2027. Mwandu Wavinya Ndeti aneena kĩĩ nthĩnĩ wa ndambũka ya kũvingũa mĩlatĩ ya maendeeo wadinĩ ya Upper Kaewa kĩlio mbungenĩ kya Kathiani, aiweta kana ve vata ene nthĩ maiketĩkĩle kũkengwa na ilovia na kũsakũa atongoi mate aĩlu ũsakũaninĩ ũla weteelwe. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ mũnini wake Francis Mwangangi, ũla wakosoa atongoi ala meũkwata mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza Ũkambanĩ, na maendee ũsesenga mbaĩ ya Mũkamba, ayasya maendee ũsesenga mbaĩ ya Mũkamba kwa nzĩa kĩvathũkany'o. Boniface. Harambee! Yule wote sio wa Wiper tufanye nini? Mwandu Wavinya Ndeti aineenea Kathiani Kaewa ya ĩũlũ aweta kana no nginya mbaĩ ya Mũkamba ĩthĩwe na ũmwe na kũsakũa atongoi ungu wa kyama kya Wiper makwate mbau mũtongoi wa kyama kĩĩ kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ nthĩnĩ wa ũsakũani ũla ũkĩte. Andũ ma Kathiani tũngame twĩ kĩndũ kĩmwe, na vava tĩete Wiper nthei, na Masakũ yonthe tĩete Wiper nthei. Nũndũ mũsumbĩ ũla ũkĩte wa thanthatũ etawa ata? Etawa ata? Inyw'ĩ mwĩ ma mũvĩsĩ? Mwĩ ma mũvĩsĩ? Kwa manena mawa kana mwĩ ma mũvĩsĩ? O na mũikew'e nthoni mũia mbesa. Mooka, nĩnamũnenga mwanya. Nĩnamũnenga kyaũ? Mwew'ai mooka. Ĩtanai inyw'onthe kĩla vandũ. Mũthi mamũnenge kyaũ? Na mwaumaala mũyasya no kyaũ? No mwasya no kyaũ? Vaa aiweta kana ndesa ĩtĩkĩla ũtelemw'a nĩ nthũ syake ila syendee na ũthyũũka kaũndĩnĩ ya Masakũ kwanangĩa kyama kya Wiper ĩsyĩtwa, ũndũ ũmwe na kwenda ũlulutĩkya mbaĩ ya Mũkamba. Nyie nditelema, nũnonie maetete aũme kenda. Maumĩte angĩ Taveta, angĩ Mombasa, angĩ ndyĩsĩ nakũ, moka ũvũa mũndũ mũka wĩva. Mũimatavye naĩ na 17 na asu no breakfast kwakwa. Nĩtakwatĩanĩa, nasindanaa na ĩkũmi na kyaũ? Waambie siogopi bwana, bring it on. Tunaelewana? Aĩ mũyũmba na aũme, mũkovũa kĩveti kĩva? Ve andũ mateũmwendea kyaũ? Ve andũ mateũmwendea ũseo? Na nĩwĩsĩ makosa ala tweekie Kathiani, inyw'ĩ mũyaaĩka asu. Ve andũ twaendie ũsakũa andũ ma syama ingĩ. Andũ ma syama isu ingĩ nĩsyo makeie ũtũetea thĩna vaa. Ĩvinda yĩĩ na nĩmũtavya, ũla ũte wa Wiper tĩfagia w'onthe. Nĩtakwatĩanĩa, nĩtũsakũa Wiper nthei. Kwa kũla kũngĩ kwĩ andũ matesilasya ũvoo wa andũ woo nĩ kũete kaũ kyaũ? Kaũ mũthei. Kwoou nĩenda ũmũtavya mbaitũ, ĩvinda yĩĩ yũkĩte, kũkw'a nĩ kwaũ? Nĩ kwa Kalonzo, mama na mbũĩ. Nĩtakwatĩanĩa? Nĩ kwa Kalonzo, mama na kyaũ? Nĩ kĩu nĩkyo mũkwasya. Ũneeni wake wakwatwa mbau nĩ mũnini wa ngavana Francis Mwangangi, ũla waweta kana mbaĩ ya Mũkamba ĩna ũtalo mũnene wa kura, na syongelanw'a na mbaĩ ila ingĩ ikavĩtya mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kwĩthwa ena atĩĩi aingĩ vaa Kenya. Kũũngama na Kalonzo nĩ kũũngama na mbaĩ ĩĩ ya mbaa Lili. Tiw'o nĩngĩ, nĩ kana wĩse ĩthĩa ithyonthe nĩtwathi mbee, na mũikakengwe ĩ mũndũ. Ve andũ makengetwe kũũ. Ti ũtũmĩtwe kũũ, ti ũthi taĩtye atĩ Kalonzo atĩ ndasinda. Ruto ena kula mbingĩ kwata ikya. Ĩyoo ũla wonie Nation. Mwasisya kĩĩma kĩĩa oyu kĩna almost over 7 million votes. Nĩw'o kana tiw'o? Vaa Ũkamba twĩna more than 2 million votes. Isu isiana ata already? Ve mũsumbĩ Kenya waavĩta kula isu? Ongela kũũya Western kwa akina Sifuna. Aũyũ ũyũ jamaa kuna mahali atapita. Ekai ũkengwa na andũ. Na andũ ala matũmĩtwe kũũ makuĩte mbesa ta kĩndũ kĩngĩ kĩte kũeleeka. Nĩenda ũmatavya ũndũ o ũmwe, no mũtũmwe mũkaandamaini ngavana Wavinya na kũkwata budget vaa assembly. Ĩndĩ ngavana Wavinya nĩtũmwĩsĩ. In this case, mesanga tene, nayo tĩmene mũthenya tĩtambe tenene. Ti sawa sawa? Kuma Kathiani kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwatongoesye ĩseso ya kwalany'a mĩvango myeũ ya kũete maendeeo vaa Kenya na kwaĩlya ũũnĩ wa Akenya, walany'o ũla ũkwoseleela vala Vision 2030 ĩvikĩtye. Mũsumbĩ Ruto aineena nthĩnĩ wa ũmbano ũla waete ene ianda kĩvathũkany'o mĩvĩanĩ yonthe ya silikalĩ na mĩvĩa ya kĩmbene kana private sector, nĩwaweta kana walany'o ũũ wĩtetheesya kũĩkĩĩthya kana nthĩ ya Kenya nĩyakwata maendeeo kwaĩlya kĩsomo, ũĩmi, na ũiiti na kũthũkũmĩthya katiba ka nthĩ ya Kenya ka mwaka wa 2010 mwaka nũkũtũelesya. Nzikayonĩ sya kũvanga ũnĩ wa nthĩ ya Kenya, President William Ruto nĩwatongoesya ĩseso yĩ mwanya ya kwambĩĩa kyalo kya mbee wa myaka 30 kya maendeeo, kwaĩlya masomo, ũiiti, nĩma katĩ wa mothũkũmi angĩ maingĩ ma silikalĩ. Kyathĩ kĩla kyatwaĩw'a nyũmbanĩ ya mbũmbanĩo ya KICC kaũntinĩ ya Ilovi. I am persuaded beyond reasonable doubt that we have what it takes to design the next future for Kenya. Listening to the young people here, listening to people from the private sector, listening to the tech community, listening to the civil society teams around this table, and all the other professionals, it is clear to me that we have what it takes to think about the future, that Kenya cannot afford to drift into the future. We have to have a plan for that future. The new constitution provides us with a better and clearer framework on how to think long term. And therefore, it is important that we engage in this exercise in the context of a new constitution. President Ruto aineena ũmbanonĩ ũũ nĩwendekethya ene ianda kĩvathũkany'o mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o kũka vamwe na kũseũvya nzama yĩ mwanya ĩla ĩkũtongoesya kwaĩlya ndoto ĩno, na vala wawetaa kana no mũvaka Akenya maete maũsũanĩo vamwe. So my suggestion is that we put together a multi-sectoral team chosen by the different sectors. The religious sector can give us people, private sector can give us some people knowledgeable, civil society can suggest to us who they want, the farmers, entrepreneurs, students, technocrats, everybody, let them tell us what kind of future that we all want to think about. Nobody should assume that any one of us has the monopoly of knowledge. This cannot be, and I make it very clear, this is not a government project. This is a people's project. Ndongoi ingĩ ila syĩvikĩte ũmbanonĩ ũũ nĩsyaweta kana Vision 2030 nĩyaiie mũsingi mũseo wa kũtambya na mbee kwaĩlya ndoto ya mwaka wa 2060, na vala maweta kana silikalĩ nĩyaĩlĩte kwĩtha mũsitalĩnĩ wa mbee kũkitana na ũlũsani. That we need to apply in thinking about and implementing new long-term development vision for this country. Vision 2030 has guided us to some measure of industrialization, political stability, modern infrastructure. There is more to be done to enable us transition to a high-income, high-value, resilient economy whose wealth is broadly shared among the citizens. And where Singapore is, is reachable. We can reach it if we do what Singapore did. First, we must deal with this animal called corruption. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Nĩ mũvea mwaka mweũ, na ĩndĩ ngewa ĩsu nĩyo nengete ĩkũlyo ĩla ngũkũlĩtye mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. No ũkwata mbau walany'o wa President Ruto, ũla wambĩĩsye ũmũnthĩ wa kwalany'a mĩvango myeũ ya kũete maendeeo vaa Kenya, kana Vision 2060? No ũkwata mbau walany'o wa President Ruto, ũla wambĩĩsya ũmũnthĩ wa kwalany'a mĩvango myeũ ya kũete maendeeo vaa Kenya, kana Vision 2060? Ũtũmani waku wa yĩĩ kana aiee, wete kwĩsĩla 33915, nĩ namba yitũ. Ũtũmani mũkuvĩ wambĩĩsya na ndeto Mũtongoi TV, na ĩndĩ mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye nĩ Mũtongoi TV. Twĩsonga na mbee. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaelesya kũlea kwĩanĩwa kwake nĩ amwe ma MCA ma mbunge ya Masakũ mũthenyanĩ wa ĩyoo, aiweta kũvĩtũkĩthya kwa mũtalatala wa kũnenga kaũntĩ ya Masakũ mwanya wa kũtũmĩa kĩlungu kya 50 ĩũlũ wa 100 kya ilovia ila syendekethetw'e nthĩnĩ wa budget ya mwaka wa ũthũkũmi wa 2026/27 kuma kĩnandũnĩ kya ilovia kya kaũntĩ. Ĩĩ nĩ nzĩa ya kũthĩnĩkĩa mavata moo ene vandũ va mavata ma mwene nthĩ wa Masakũ. Aineenea maovisinĩ make, Ngavana Wavinya nĩwaweta kana nĩwĩyũmbanĩtye kũtwaĩsya kĩkalo kĩ mwanya na ma MCA ma mbunge ĩĩ nĩ kana ũkwata ũsũngĩo wa kũtũa kũkonĩa mathĩna ala mekũmbĩlĩte mbunge ĩĩ. Caro. Aineena na andĩki ma maũvoo, Ngavana Wavinya Ndeti nĩwaumya ũkany'o kũla kwĩ amwe ma amemba ma mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩvathana na kũneena ndeto site na ũw'o kũkonya budget. Aiweta imwe sya ilovia ila syendekethetw'e nthĩnĩ wa budget ĩsu nĩ sya kũmũtethya mwene nthĩ wa Masakũ mevo amũika na mwaitũ, ĩndĩ tiwe mwene. Nĩseng'aĩ assembly ĩno na ũtongoi waw'o ũla wĩvo kwetw'ĩkie ya ũvũngũ mũthei. Kembwa no yũkĩle ĩkasya county government yĩna pending bill ya 7.5 billion. Assembly yĩna access ya information yonthe ĩla ĩkwenda kuma kwa executive. Na no ũseo maineenea syĩndũ makanena mena facts. Na mũndũ ũkwĩka oversight nĩwaĩle kũatĩĩa ũkethĩa nĩwanengwa details ila syaĩle kwĩw'a syĩvo. Mayasya pending bill nĩ 7.5 billion. Pending bill ya Masakũ ti 7.5 billion. Pending bill yitũ tĩivinga mwaka ĩnaĩ 4.6. 1.6 billion syĩ sya mĩsaala ĩla maemie ũvĩtũkĩthya supplementary budget na budget. O kavindanĩ kau, Ngavana Wavinya nĩwaweta o mĩtũkĩ nũkwĩthĩwa aitwaĩĩsya kĩkalo na amemba ma mbunge ĩĩ nĩ kana kũneenanĩsya maũndũ makonetye ũthũkũmi wa kaũntĩ ya Masakũ kũla kwĩ mwene nthĩ. Naĩ naisye ĩngĩ, naĩ ngũtũngĩlĩla ĩngĩ. Vaa ve na maimũ, vaa ve na masatani, o na Ngai nĩ ngũsĩ mevo. Na aoi, aoi, andũ ma kĩima, kĩwĩu, kyũnũvi, as county assembly. Nĩmwasakũiwe, na mwaendie mwetya andũ kula kũkũ mwaneena namo nesa, na mamũnenga kĩvĩla. Tũngai mũtwe nzama. Tũngai mũtwe nzama. Na nĩenda ũmũtavĩsya vaa, ta ngavana wenyu, nyie nĩngũmũ invite, nĩngũmwĩta, twĩkale nthĩ. Nũndũ no naĩle ũtata ta kiongozi. Ta leader wenyu nĩnaĩle ũtata, nĩngũmwĩta, tũke twĩkale nthĩ. Mwaema, o nakwa nĩthambe moko ta Pilato. Kĩu nĩkyo ngwĩka. Nũndũ andũ ma Masakũ na Machakos people are greater than Wavinya. Masakũ ĩtevo Wavinya nde kyaũ. Kũkonya kũtũngwa ovisinĩ kwa minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ Catherine Mũtanu, Wavinya nĩwaweta kana waĩ mwamũlo wa koti Mũtanu kũtũngwa wĩanĩ na nowe ũkũendeea kwĩthĩwa e minista mũvĩanĩ ũsu. Mũtanu ũyũ mũnavetangĩte, nowe ũnokie anasaini mũnaĩvwa allowances syenyu. Nũndũ vate waziri, vai kĩndũ kĩsa kũendeea. Nũndũ nĩwe wĩna mandate ya ũsaini syĩndũ syenyu. Nĩw'ie mwasyoka mwasyaĩ Mũtanu, mũyũ recognize Mũtanu. Yu tĩsisye ũla ũkũmũsainĩa nũ. Kemwe mũyũ recognize Mũtanu. Nakwa ndivetanga Mũtanu, ũla ũkamũsainĩa mathangũ menyu nũ. Nĩmwe ithyonthe, nĩtĩthee. I'm urging you as a mother. Nĩtanengiwe wĩa tũsakwe, tũthũkũme andũ ma Masakũ. Na tĩithũkũma, ĩno nĩ privilege Ngai ũtũnengete ithyĩ ta leaders, tũdeliver andũ ma Masakũ. Tieke kwĩw'a ti andũ selfish. Budget ĩno mũvĩtũkĩthisye no ya kũĩva mĩsala yenyu na allowances syenyu. Vate services sya mwene. O ĩngĩ, ngavana Wavinya nĩwavũthĩĩsya ũneeni wa amwe ma amemba ma mbunge ya kaũnti ya Masakũ wa kana ndendekethetye ilovia sya kũthĩnĩkĩa kĩw'ũ kaũntinĩ ya Masakũ. Yu ayumbũla kana nthĩnĩ wa mbanjeti ĩsu nũvathĩte ilovia mbee wa milioni 500 sya kũthĩnĩkĩa maũndũ makonetye kĩw'ũ vaa kaũntinĩ ya Masakũ. Nĩ allegations sya budget, eh? Tĩya allocate budget kĩw'ũnĩ. Let me ask you, thĩna witũ wa mbee Masakũ nĩ kĩw'ũ, wa kelĩ nĩ kĩw'ũ, wa katatũ nĩ kĩw'ũ. Yeah. Tiema, ta gavana wa Masakũ, nĩema kũallocate budget kĩw'ũnĩ ata? I will be a crazy governor. I will be a mad governor not to do that. Ya kĩw'ũ nĩkĩte 542 million. Na kwa climate change, ve 452 million. Budget ya kĩw'ũ yũkĩte vakuvĩ 1 billion. Nũndũ nĩtĩsĩ thĩna witũ mwingĩ nĩ kĩw'ũ. Ndĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Twĩthi Kitui, Archbishop wa kanisa wa GNCA Raphael Kitupa nĩwakũlya ateti kũĩkĩĩthya mũuo ĩvindanĩ yĩĩ campaign siendee nĩ kenda kũsiĩĩa ithokoo, ũneeni mũthũku na kũlikĩla mbũmbano sya avinzani. Kitupa nĩwakũlya atongoi kũtwaĩsya campaign ĩũlũ wa agenda syoo na kwĩvetanga na mĩtuo ya kwingĩanĩsya aatĩĩi moo, aikũlya Akenya kũsakũa atongoi ala mena ũĩkĩĩku. Onesmus. To our fellow religious leaders. Archbishop wa makanisa ma Good News Churches of Africa, Doctor Raphael Kitupa nĩwakũlya atongoi kwia mũuo mbee ĩvindanĩ ya ũnyuvani wa ngĩĩ, na ũteti ũendee na kwambata matekwete ithokoo, ndeto itonya kũete mwanĩko na kwananga mĩkutano ya avinzani moo. Kana nĩtwendete ũnyuvaninĩ, na twĩkũlya atongoi ma kĩsiasa na atongoi onthe maneene kĩthyomo kĩtatonya kũete woo kwa ala angĩ, nũndũ meete kwa ala angĩ, makambĩĩa kaũ, makambĩĩa matindĩkano, makatũma ngunzi sya chimanga ala angĩ na mavia, na ũkĩtha nthĩ ndĩnetha na mũuo. Na thereafter twamina ũkũna kula, ũkĩtha nĩ kwathũka, kwathũka mũno, nũndũ ikula nĩsyatalwa naĩ, kula sinatalwa nesa, anga andũ maitũ nĩmonewe that kind of life. Ũu twĩkũlya andũ ma Kenya onthe, I speaking on behalf of the Kenya Clergy Alliance, mathi katika election na mũuo. Kitupa nĩwakũlya ateti kwia mũsingi wa kambeni syoo ĩũlũ wa maũndũ ala meũthĩny'a ene nthĩ na makĩthĩa ituĩ sya kũsesea mũuo katĩ wa aatĩĩi moo maikeete mwanĩko wa kĩsiasa. Na kwambĩĩa yu, o na campaign syĩthwe sya mũuo, syĩthwe sya ũĩ, sya andũ makwendana, sya andũ mesĩ kana andũ ala mochima na mavia mombĩtwe nĩ Ngai na mũvw'ano wake. Na weevundĩsya kũchima andũ na mavia, nthakame ĩsu ĩkakũsyokea we na syana syaku, na ũkethwa na thĩna. O na kũtw'ĩka syaku syĩ ĩvu, lakini nũndũ nĩwe ũmatavya machimane na mavia, ĩ nthakame ĩkakũandũa, na ũkethwa mũsyĩ waku nĩwakwatwa nĩ thĩna, nthĩ ya Kenya nĩyakwatwa nĩ thĩna, o na ũtũi wenyu ũkethwa wĩ na thĩna, nũndũ nthakame nĩyĩtĩkisw'e nĩ kwĩkya mavia. Mũtavany'a ũũ nĩwakũlya Akenya kũnyuva atongoi ala mena kĩkĩo na ũlau na mate na wendi wa malĩ ya mwene nthĩ, no kana kũete maendeeo na ũmwe wa nthĩ ya Kenya. Ndaĩ twendete katika ũnyuvani wa nthĩ, nĩtwaĩlĩte kũsisya andũ ala tũũnyuva, ti andũ ala mena mbesa mbingĩ, na ti andũ ala tũũtinda namo, ĩndĩ andũ mena mwĩkalĩle wa kĩkĩo kwa andũ ala angĩ, andũ mena mwĩkalĩle wa kĩkĩo kwa Ngai, andũ mena mwĩkalĩle wa kĩkĩo o na kwa asyai. Asu nĩmo andũ ala twaĩlĩte ũnyuva, nũndũ asu twamina ũmanyuva mathi makatũsyokea na makokotethya ene nthĩ kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtwa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, ene nthĩ ala maũmĩie kumana na kũkwĩtĩka kwa mauta ũsĩnĩ wa Thange, Kibwezi kya ũmĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Makueni, nĩmekaĩla silikalĩ ya katĩ kwĩw'a kĩo kyoo, mayĩkaĩla Mũsumbĩ Doctor William Ruto kũnengane mwolooto maĩvwe maiweta nĩmaaisye endwa moo vamwe na indo kumana na kũtũmĩa kĩw'ũ kĩu kĩna mauta kũvikĩa ona mĩũnda yoo kwĩthĩwa ĩtaĩmĩka. Ene nthĩ aa maneena kĩĩ ĩtina wa kĩkalo kĩ mwanya kĩwanzanĩ kya Ngitĩ Mosu wadinĩ ya Thange. Mũlei Mũlinge nũkũtũelesya. Julius Mwanya Mũindi nĩ ũmwe ene nthĩ ala methĩĩtwe na mathĩna ma kwimba ĩvu na ma kũkomana na kũtũmĩa kĩw'ũ kya ũsĩ ũũ wa Thange kĩla kyaĩ na mauta mwakanĩ wa 2015. Naumwa na tumbo na miguu na saa ingine nafura, saa ingine mgongo nasikia nauma na kuendelea. Sasa nangojea matokeo. Kama tutapata kitu, nangojea usaidizi. Kama naweza pata usaidizi ya kwenda hospitali. Maanake bado hata tumbo nafura tu. Na hata ukiangalia miguu yangu iko na kasoro. Mwakanĩ mũvĩtu ene nthĩ aa nĩmasindie ĩkoani kotinĩ wa ĩũlũ wa Makueni ĩla masikatĩte mũvĩa wa Kenya Pipeline, vala koti ũsu wanenganie mwolooto mũvĩa ũsu kũnengana silingi bilioni 2.8 sya kũtũngĩa ene nthĩ ala maũmĩiw'e nĩ mauta asu wasyo, na silingi milioni 900 kũthesya na kũtũngĩa ũsu na mawĩthyũlũlũko ma ũsĩ ũũ wa Thange. Ĩndĩ mũvĩa ũũ wa Kenya Pipeline nĩwathatie ĩkoani kotinĩ wa appeal mailana na mwolooto ũsu, vala ene nthĩ aa mayoneka kwĩtha mambĩĩsye kũthĩlwa nĩ wĩkwatyo mekaĩla President William Ruto kũlikĩla katĩ ĩkoaninĩ yĩu na kũnengana mwolooto maĩvwe. Mi mgongo unauma, miguu inauma, mi nashinda, mi nalala hapa nyumbani, naketi kutoka asubuhi mpaka jioni, na mi nasikia kila mahali panauma. Na mi siendi mahali, nakaa hapo nyumbani tu, na niko na pressure. Hata sasa sina dawa, sina kitu, vitu zote nimeuza ikaisha. Sasa taomba utusaidie, mwambie mnene wetu William Ruto atusaidie. Ile kilio imebaki, tunalilia president wetu, His Excellency Honorable Samuel Ruto, atusaidie, na kama ikiwezekana, tumechoka na kuambiwa na watu tutafanyiwa. Tunataka sisi wenyewe waathiriwa tuitwe huko, tukae na yeye, tumwambie shida zetu na atuambie ni lini atatoa amri ndio tupate fidia yetu, kwa sababu sisi watu wa Thange tunaumia na tumekuwa tukiumia sana, kwa sababu tukiendelea hivyo sisi tutaisha. Ũkũlyo ũla wathingĩlĩlwa nĩ MCA wa wodi ĩĩ ya Thange, Eric Musyoki Katuma, ũla wĩvikĩte kĩkalonĩ kĩĩ kũũmĩĩsya ene nthĩ aa. Tungeomba leo tukiwa hapa Thange, hiyo kesi ambao watu wa KPC wameappeal, upatiane directives kwamba hao watu wa Thange walipe bila kuchelewa, kwa sababu watu wameumia, watu wamekufa, tumezika watu wengi sana na bado tunaendelea kuzika watu. Wananchi walitoa pesa zao, wakauza shamba, wakauza ng'ombe, angalau wawakilishwe kotini. Baada ya kufanya hivyo, KPC, ambapo tunajua ni parastatal ama ni part of, there is no difference between KPC na serikali, kwa sababu rais ukipeana directives leo kwamba watu wa Thange walipwe, KPC haitakuwa na otherwise. Watu wa Thange watalipwa. Kyumwa kĩvĩtu atongoi mũlengonĩ wa President William Ruto nĩmanaumisye ũĩkĩĩthyo kana President William Ruto nũkũnengana mwolooto nthĩnĩ wa ndambũka yake Ũkambanĩ ya maendeeo mwainĩ twathi. Mũtongoi TV kuma Thange, Kibwezi East, Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Nĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Mũlei Mũlinge metũnenga mwanya tũsembe ũthyũmũonĩ mũkuvĩ tũtaendete. Nĩ ũkũlĩtye no ũkwata mbau walany'o wa President Ruto ũla wambĩĩsya ũmũnthĩ wa kwaĩlya mĩvango myeũ ya kũete maendeeo vaa Kenya kana Vision 2030. 23915 Mũtongoi TV aiĩ anaĩva myaka mbĩtu nĩ Regina Kelly kuma Mumando. Thank you. Mũtongoi TV hapana nĩ Michael Kioko kutoka Ngelani. Okay. Ndisa ũkwata mbau nyie kĩndũ kya president no kũpumbaasa andũ nĩ kana tũmũkũnĩe kula nyie Kyalo nĩsĩ ũu. Nĩ mũvea na ndaĩa. Endeea na ũneena naitũ tũthi ũthyũmũonĩ nĩtũsyokethetye. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 10 mwei wa 8 twĩ Makĩndũ Ekatĩ Hotel, kũthengeanĩa na ũlikĩlo wa General Hospital. Wa kelĩ matukũ 11 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu wa matukũ 11 twĩ Zombe kwa Makuu Standard Hotel. Wa katatũ matukũ 12 twĩ Matuu kũthengeanĩa na Kinatwa Sacco Booking Office. O ĩngĩ, wa katatũ ũsu twĩ Kavisũnĩ kwa Chapachapo Restaurant. Wa kana matukũ 13 twĩ Kitui Red Car Mall ĩtina wa Intel Bookshop, kunda kĩndũ Seja Probox ya Mbitinĩ, kũng'ethanĩsya na Chamatu Hotel. Wa katano matukũ 8 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Automat Supermarket, kũthengeana na Bata, na wa thanthatũ matukũ 15 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel, ground floor, katĩkatĩ wa Automat Supermarket na China Market. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya. Ene nthĩ kuma ndũanĩ ya Kakĩndũ kũũya wodinĩ ya Makima kĩlio mbungenĩ kya Mbeere ya Ĩtheo kaũntinĩ ya Embu nĩmaelesya wia woo kũkonia ũndũ nguũ yĩendee na kũmanyamaasya na mũno masaanĩ ma kĩoko na ũtukũ, vala yu meũlasimĩka kana maikaĩla silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ wa KWS kũlikĩlĩĩla na kũmatetheesya kũvetanga nguũ ĩsu. Maineena na Mũtongoi TV, ene nthĩ aa measya ndambũka sya ũtukũ ta siemete na kĩsomo kũtambaĩka mũno, syana syoo nĩsyaemiwe kũvika sukulu masaanĩ ma kĩoko maikĩa sivithũkĩwa nĩ nyamũ ĩĩ. Kĩtavi no ũkũtũelesya. Maineenea ũtũinĩ wa Kakĩndũ wondinĩ ya Makima, ene nthĩ aa nĩmaendeea na kũelesya wia woo ũndũ manesĩla ĩvinda yĩito nthĩnĩ wa maũndũ moo ma kawaida nũndũ wa nguũ na ĩla yĩthĩĩtwe yĩiĩte mũtũĩle woo mũisyonĩ. Tumesumbuliwa na kiboko sana, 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 hata watoto hawaendi shule mapema, wanaenda kitu saa 2, saa 3. Juu inapitia mpaka kwa soko mahali barabara watoto wanaendanga kwa shule. Na wametukulia huku sana mahindi na zile vegetable tumepanda. Wametukulia sana, wametusumbua. Hata vibarua hatuendi mapema. Usiku tunatokeanga usiku, lakini sasa hatuendi. Tunatokea mapema. Ene nthĩ aa maineena na Mũtongoi TV measya wia woo nũndũ nguũ ĩsu ĩnamavithũkĩa. kĩko kya vakuvĩ nĩ vala ĩnavithũkĩie ũmwe woo na kũmũtia na maũmĩsya mai, na vala maasya ũendi ta waetie thĩna mũno mũno masaanĩ ma kĩoko na ma ũtukũ. Na nĩtwĩthĩĩtwe tũisumbũa nĩ nguũ mũno vaa kwanza area ya vaa kwitũ, nũndũ ta yu ve mwanake ũnaũmĩtwe vaa mĩtũkĩ last 2 months. Nĩnamũũmĩsya mũno na bado nĩnaumie sivitalĩ, lakini nĩ mũũmĩu mũno. O vaa ũtũinĩ nĩnosyokie noma andũ angĩ atatũ na me o sivitalĩ mainamba uma. Nĩtũsumbũĩte mũno kĩlungu kwamba nũndũ yumĩla kwambĩa saa 2 sya wĩoo, na ve ĩmwe yĩna kasaũ. Ĩthĩĩte ĩ threat mũno kũu kwitũ. Kuna mtu imeuma juu mi niko na uhakika na niko sure huo mtu hata namjua na najua kwao. So, si ati ni masengenyo ama watu wanasema kitu hawajui. Ni kitu najua mimi mwenyewe na najua huo mtu. Kavindanĩ kau nĩmamĩkaĩla silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩtheka, KWS, kũlikĩlĩĩla na kũmetana, nũndũ ona syana syoo iyĩsa ũvika sukulu kĩokonĩ kya tene. Sasa tungeomba mtusaidie, tafadhalini mtusaidie, hiyo kiboko ishikwe. Tĩvoya silikalĩ ĩlikĩlĩĩle na ĩmĩkwate, tondũ ona ve ĩvinda maĩ kũu na mayatonya ũmĩkwata. Yu twĩvoya ĩlikĩlĩĩle nĩ kenda ĩtũtetheesye, tondũ ona syana sitũ iyũthi masukulu nũndũ wa nguũ ĩsu. Na silikalĩ yeeka ũu, twĩ na ũndũ wa ũtanĩa nũndũ wa ũndũ ũsu. Na tũivoya ona maendee na maũndũ asu maendee nthĩ ĩno yitũ, malilikane common mwananchi, tondũ mathĩna aa nomo matũmie amwe tũimasakũa matũtetheeasye. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa wondinĩ ya Makema kĩlĩonĩ mbunge kya Mbeere ya Ĩtheo kauntinĩ ya Embu, nĩtawa Charles Kĩtavi. Tũisonga na mbee, mũsyaĩĩsya, mũtambo wa kũnyaĩĩkya mwaki wa sitima ũla wĩthĩawa kĩsionĩ kya Kyangolo vakuvĩ na soko wa Kavandĩnĩ, wadinĩ ya Kee, sub-kauntinĩ ya Kaiti, kwĩ ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ nĩwavĩtĩa syatemana kũng'ewa nĩ mbũlĩli ila ilasimĩkie kũtia mũtambo ũũ ũla ũvalũkile ĩtina wa ene nthĩ kũany'a mbu na kũvika kĩsionĩ kĩĩ. Ene nthĩ kuma kĩsionĩ kĩĩ meweta kĩsese kya volisi kya Kee kĩthĩĩtwe kĩte na maovisa ma ũseseei ma kwĩana, na kĩĩ nĩ kĩtumi kĩmwe kyothotheete kwa vanene wongeleku wa syĩko sya ũng'ei wa syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o. Titus. Ene nthĩ aa meweta kwĩ ũtukũ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ ta makitanisye na mang'endilĩ ana ala meyovete na mĩio myai ya kaũ, vala ĩtina wa kua mbu na kwĩtana na kũvika kĩsionĩ kĩĩ, esilĩlw'a masembie maaya mũmbĩnĩ. Numĩte kĩsionĩ kya Kyangolo, nĩ village elder wa kĩsio kĩu. Twĩ mwendo wa saa 6:30, nĩtũkwatie ripoti ve ing'ei ikũya transformer kĩsionĩ kya Kyangolo, ĩla yĩkĩtwe vandũ kĩthekanĩ. Na nĩtũkwatie ripoti na ene nthĩ mauma kwa wingĩ na mooka ma rescue transformer. Twĩthei twĩ metho mũno, nũndũ nũmwĩsĩ tũnaendee na kũtavĩwa indo mũno, na yu nona masyokie transformer-nĩ. Kĩla tũtekwenda ĩ, nĩtũũvambana namo. Ene nthĩ aa meweta ta vena vata wa transformer ĩ kũthengeew'a vandũ vena ũseseei wa kwĩana, kũĩkĩĩthya ndĩnethĩwa mũisyonĩ wa kũng'ewa nĩ mang'endilĩ. Transformer ĩsu netha kĩndũ kya mbee yĩendee na ĩkala kĩthekanĩ kyu yĩĩ, ya twamba ĩkala kĩvindunĩ. Netha nĩ transformer yĩkiwe sokonĩ, kana yĩthe yĩ mũsyĩ, wĩsa ĩthĩa vandũ vena security. Angĩ maithingĩlĩla kĩsio kĩĩ ta kĩna ũnyivu wa maovisa ma ũseseei, ũndũ ũla wothotheete syĩko sya ũvungũlu wa mũuo kwa kĩwango kya ĩũlũ. Kwoou nĩkũlya silikalĩ yitũ ya Kee, vala vatiĩtwe mũsikalĩ ũmwe, twĩ na ũnyivu wa asikalĩ, na nĩtũũnindi asikalĩ aingĩ nthĩnĩ wa station yitũ ya Kee. Kwoou nĩtũkũlasya silikalĩ ĩtwongele asikalĩ aingĩ kĩsionĩ kana station yitũ ya Kee, nĩ kana wĩthĩe maũndũ ala methĩwa ma ũtukũ ma ũng'ei nĩtwakwatĩanĩa twĩ namo. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma sokonĩ wa Kavandĩnĩ, wodinĩ ya Kee, sub-kauntinĩ ya Kaiti, kauntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Na ĩndĩ tũiminũkĩlĩlya mũsyaĩĩsya, mũnini wa kivũ kuma Kĩthendũ ĩla yĩ Sofia Kĩthimanĩ sub-kauntinĩ ya Yatta kauntinĩ ya Masakũ, Festus wa Mũsyoka, nĩwaumya ũkany'o na mũno mũno kwa andũ ala meũthoosya syana nini ndawa sya kũmila, wĩvo ũthoosya wa vangi, mĩlaa, o ũndũ ũmwe na nzovi ngũne mũongo. Aiweta ũla ũkwatĩkana aitwaĩĩsya viasala ũũ kwa syana nini nũkwĩthĩwa ayosewa matambya mai ma kĩ-mĩao. O na ũu wĩ vo, Musyoka nĩwakũlya asyai methĩwe me ngũnũ syananĩ syoo nĩ kenda kwĩvathana na mũisyo ũũ wa ndawa sya kũmila. Festus aneena kĩĩ kavindanĩ kala ekomanĩte na andĩki ma maũvoo ovisinĩ kwake, nake Susan Kavili nũkũtũelesya. Aineena na andĩki ma maũvoo ovisinĩ kwake, mũnini wa Kivu kuma Kĩthendũ Sofia Kĩthimanĩ ĩla yĩ sub-kauntinĩ ya Yatta, Festus Musyoka, nũũmanĩa vanene ũthoosya wa ndawa sya ũmila kwa syana ila syĩ na ĩtheo wa myaka 18. Ngũlya kwa ũkany'o mũnene, nũndũ ta silikalĩ yu twĩmba twĩ so hard kwa mũndũ ũla ũkwĩsa ũkwatĩkana aiteea syana sitũ vangi. Kwoou nĩvo ngwasya, embwe wĩsĩ nĩwĩkaa kyu, komya kwĩka kyukyu. Nenyu asyai, nũndũ wĩsĩ kana kaku, embwe wĩsĩ mwana waku nũtesaa vangi, kana nũtwaĩaa isionĩ sitũ kũtwaa vangi, nĩtũũmakany'a maeke kwĩka ũu, nĩ kenda wĩsĩthĩa mũuo nĩwaendeea na kwĩw'a kw'o. Andũ vai makamanthe mbesa. Kĩla kĩngĩ ngwenda ũkũlya nĩ andũ ala meũta mĩlaa, tafadhali, ekai tũeke ũtea, tũikatee syana syĩ under 18, eka mũndũ ũla mbwe nũndũ nĩ cash crop, na silikalĩ no yaĩtye andũ meke ata, mate. Kĩla ngũkany'a mũikatee syana nini, embwe nĩwĩw'a ũtonya ũkũya, ya, lakini syana nini tikese ĩthĩa siitewa. O na ũu wĩ o vo, Musyoka nĩweethĩwa akũlya asyai mavikĩĩe na ũsũvĩa syana syoo kavindanĩ kaa me mũsyĩ, nĩ kenda kwĩvathana na mĩtuo mĩthũku. Kĩla kĩngĩ ngwenda ũkũlya na kũthuthya asyai, nyie nĩ ũmwe wa mũsyai ala meũtalikana katika Kenya. Eka tũsisye syana sitũ, tũisũvĩe. Nũndũ mostly, nũĩthĩa syana tũnini, twana tũnini ũkesa ĩthĩa twĩtũkĩwa kũũ soko, katũkĩwa soko wĩona kana kekwĩa katũmĩtwe mũsyai, na nĩ ka kelĩtu. Ĩngũmũkũlya asyai, tafadhali. Embwe kana kaku nĩwĩsĩ ka kelĩtu, kwambĩĩa saa 1 kayaĩle ũthi ndũnyũ. Nũndũ kathi ndũnyũ kethi kakomane na tũmwana, na tũmwana tũu nĩkatonya ũkengwa na kaikĩwe ĩvu. Kekĩwe ĩvu kana kuku, ke sukulu nĩkatilwa nĩ sukulu. Kwoou naitũ nĩtwenda syana sitũ ithi sukulu. Nĩwĩsĩ silikalĩ nĩkwenda syana isome. Kwoou mũsyai, syana syaku syavikya masaa 4, sikengwe soko, ĩngĩ nĩ mwana. Embwe wĩsĩ kana ka sukulu, kanenge ndaĩa, nĩwĩsĩ mwĩao nũlete ũvoo wa syana sya sukulu. Eka syana isu isome, nĩ kenda syasoma wĩsĩthĩa nĩmembwe me responsible, na ĩndĩ ũkembwa wĩ na mũndũ mũsomu. Ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Susan Kavili. Na nĩ mũsyaĩĩsya vau nĩtwavika mũthya wa Vilingi wa Maũvoo mwendonĩ wa saa 3. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya, nĩ mũvea nũndũ wa ala matetheesya kũmbany'a na kũete Vilingi wa Maũvoo. Twĩthĩane ĩngĩ kwendanĩ kwa Mwĩai. Nĩ na ũkethya na nothokya.